Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат, сыйлы къонакъла, эгечлерибиз, аммала, анала, юй бийчеле, былайгъа келгенлени барын да Къарачай редакцияны атындан исси джюрекден, газетчиле айтханлай, алгъышлайбыз. Бюгюн бери джыйылгъаныбызны чуруму, биз, Къарачай газетни редакциясы, быллай бир байрам этерге деб уллу нюзюрюбюз бар эди да, Аллахны буйругъу бла ма бюгюн таб тюшюб, биз ол байрамны аллын башларгъа деб чыкъгъанбыз, иншаллах. Бери республикабызны бютеу районларындан, эллеринден, шахарларындан джууукълашыб келген 8 март байрам бла алгъышларгъа тиширыуларыбызны, ала уа хар бири кеслерини ишлеген джерлеринде атлары айтылыб тургъан, онла бла джылланы ишлеб, сыйларын чыгъаргъан, районну, элни, бютеу джуртубузну да бетин ашхы джаны бла кёргюзген аллай эгечлерибиз бла да аланы алгъышларгъа, алагъа джылы сёз айтыргъа, кёзлерине къараргъа деб чакъыргъанбыз да. Чакъырылгъанланы асламысы хазна къалмай келгендиле. Къууанч ингирибизни аллын башлайыкъ, эркинлик берсегиз. Аланы, сыйлы эгечлерибизни алгъышларгъа республикабызны башчылыгъындан правительствону келечилери, парламентни адамлары, башха тюрлю кърал оноучула да келгендиле да, аланы да чакъырылгъанла хазна къалмай былайдалла. Алайды да, Фатима, башлармы эк? Ай, хайда. Башлайыкъ. Биринчи сёзню Къарачай газетни, барыгъыз да таныгъан Какушланы Хусейге беребиз. Багъалы тиширыула, эгечле, сыйлы къонакъла, бизни баш нюзюрюбюзню Якъуб барыгъызгъа да билдирди. Кертиси да, биз джылны узунуна кёб тюрлю иш бардырабыз. Окъуучула бла да тюбешебиз, элледе да болабыз. Редакциягъа джыйыб да, къонакъла чакъырыб да, ала бла да тюбешебиз. Ма быллай ишни этмегенбиз. Бу биринчи кере этген затыбызды. Былай джууукълашыб келген халкъла арасы, тиширыуланы халкъла арасы байрамы бла байламлы да этиб, эм иги районладан эгечлерибизни да чакъырыб, тиширыула уа бизни, билесиз, газетни баш окъуучулары, эм кёб окъуучусу ол тиширыуладыла газетде. Эм кёб джазгъанла да газетге тиширыуладыла, бизни тиширыуларыбыз. Биз тиширыуларыбызгъа разылыгъыбызны да билдириб, джюрек разылыгъыбызны, бюсюреу да этиб, таза джюрекден алгъышлаб, аланы, ма былайгъа джыйылгъанланы юсю бла бютеу кесибизни джигит, джигер, ариу, фахмулу тиширыуларыбызны барысына да, кёб сабийли тиширыуларыбызны барысына да ма алгъышларгъа деб, ма ол нюзюрюбюз да, ма 90 джыл боллукъду келир джыл газетибизге. Ма ол джылланы узагъына бизни газетде, сёз ючюн, тиширыуланы юсюнден джазылгъан затны джыйыб, джыйыб, китаб этиб чыгъарсакъ, бир тапхагъа сыйынныкъ тюлдю. Бизни багъалы къызла, эгечле, анала, ма бу джылда джангыз бир байрамны айталла да официально, алай болса да, хар кюнюгюз байрам болуб ётерча, Аллах ол насыбны берсин. Джюрегигизде тынчлыкъ, рахатлыкъ болуб, юйюгюзде джылыу болуб, сабийлеригизден, баш иелеригизден, къарнашларыгъыздан къууаныб джашаргъа Аллах насыб этсин. Барыгъызгъа да саулукъ, эсенлик, келир бу заманнга къууанч бла джетейик. Сизге уа бюгюннге бардырлыкъ Къарачай газетни журналисти Ёзденлени Якъуб. Эмда бизни журналист къызыбыз, эгеччигибиз Хубийланы Фатима. Багъалы тиширыула. Сёзсюз да, энди сахнагъа чыгъарыкъ джырчыны сюймеген эш да бизни республиканы тышында да болмаз тиширыу. Аны ауазына тынгыларгъа излемеген адам табылмаз. Сизни байрамыгъыз бла алгъышлайды Боташланы Науар. Багъалы эгечлерим, мен да сизни келе тургъан байрамыгъыз бла алгъышлайма. Аллах игилик берсин, къууанч берсин. Бек немебиз саулукъ, Аллах саулукъ берсин барыгъызгъа да. И сизге атап эки тиширыуланы юсюнден эки джырчыкъ джырлайым. Некрасивых женщин не бывает, заявляю скептикам иным. В женщине любимый открывает то, что неприметно остальным. Время обороты набирает, как мотор на взлётной полосе. Некрасивых женщин не бывает, жаль, бывают счастливы не все. Некрасивых женщин не бывает, только нужно видеть красоту в переливах радуг и росинок на земле под небом голубым. Знаю, женщин старых не бывает среди тех, кто любит и любим. Годы над женщиной не властны, и, конечно, это не секрет. Для детей все матери прекрасны, значит, некрасивых женщин нет. Пусть дожди стучат на тротуарах, пусть снежинки кружатся, дразня. Некрасивых женщин не бывает, если есть их юность и друзья. Женщина и в горе забывает подвести любви своей черту. Некрасивых женщин не бывает, только нужно видеть красоту. Некрасивых женщин не бывает, только нужно видеть красоту. Женщина и в горе забывает подвести любви своей черту. Некрасивых женщин не бывает, только нужно видеть красоту. Некрасивых женщин не бывает, только нужно видеть красоту. Бешик тебреде кёз къакъмай, танг атса боранда. Турасыз тёзюп, сёз айтмай, джангыз бир инсаннга. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз джашау дунияда адамгъа. Билесиз, къыйын заманда сиз белни къатдыра, атыгъызны игилик бла алгъыш да айтдыра. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз джашау дунияда адамгъа. Джигер къоллу, татлы сёзлю сиз, халал анала, юйретесиз хаман бизни тюз адам болургъа. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз джашау дунияда адамгъа. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз джашау дунияда адамгъа. Къыйыныгъыз уллуду бек, джокъду антым анга. Разылыкъ алырча тюбеб борчду хар адамгъа. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз джашау дунияда адамгъа. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз джашау дунияда адамгъа. Сау болугъуз. Бек сау болугъуз, Науар къарнашыбыз, Аллах разы болсун. Келигиз, джамагъат, сёзюбюзню Эриккенлени Ахматха, Кърал Думаны депутатына берейик. Ингир ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Тиширыула деб айтыргъа, къалай эсе да, джюрегим да бармайды. Анала, эгечле дерге излейме да, я Аллах. Ма неги мурат бла джыйылгъан эсек, ол муратларыгъызны биринчи сиз кёрюб, кёб джылланы сау-эсен, юйдегигизден къууаныб джашарча Аллах насыб берсин. Экинчи тилерим, я Аллах, миллетибизге бир уллу игилик берсин. Былай хаманда чачылыб турмай, бирлешиб, аманыбызны иги этиб, игибизни андан да иги этиб, бир-бирибизге сый бериб джашарча Аллах насыб берсин. Андан сора да тилерим, джашауда эм къыйын ёксюзлюк болур да, я Аллах, бизни миллетибизге, сабийлерибизге кёб джылланы Аллах ёксюзлюк бермесин. А ата-аналагъа артыкъ да бек кёб джылланы, энтда къайтарыб айтама, былайда олтургъанла болмай, бирер чырам бла былайгъа келалмай къалгъанлагъа да юйлеринден къууаныб джашарча Аллах насыб берсин. Энтда бир кере барыгъызны алгъышлай, хар бир юйдегиге бир уллу игилик, къууанч, джылыу тилейме. Аллах разы болсун. Не иги мурат этген эсе редакцияда, ол муратларына джетиб, биринчи кере этелле да, аны кёзлери бла кёрюрча насыб берсин. Мен ангылагъаннга кёре, была да джашаугъа кёре тюрлендириб баралла. Хар джылдан джылгъа джазгъанлары да тюрлениб, бизни ичибизде адамланы, белгили адамланы да айтыб, джазыб, джаш адамлагъа юлгю этиб барасыз да, мындан ары да сиз да бет джарыкълы болурча Аллах насыб берсин. Бек сау болугъуз, Ахмат къарнашыбыз. Былайда мен айтырыкъ бир зат, Ахмат алай бош депутат тюлдю. Бизни «Къарачай» газетни, редакциябызны эм татлы, эм иги шохларыбызны бириди. Москвадан андан арыб келсе, ол съездледен, ол депутат сессияладан, туугъан эли Элтаргъачха барырны аллы бла, тап даже акъ юйге да къайтхынчы, бизге келиб, редакцияда джашла бла шай ичмей кетмейди. Алайды да, Аллах разы болсун. Дагъыда бирчик айтырым, сыйлы къонакъла. Биягъында да айтдым, ол чолпу тауушладан сора да мен просто алагъа къадалыб къалайыкъ деб айтмагъан эм. Былай бир-бирде чыгъыб, джыр, музыка болгъан сагъатда тепсерик, къарачайча чанчыллыкъ бар эсе да, Аллах бла разыбыз, къууанныкъбыз, харсха устабыз, билесиз. Аны не ючюн айтханым да, бусагъат мени ызымдан, Ахматны ызындан чыгъарыкъ адам чыкъгъанлай, менден эсе ангылаб къоярыкъсыз. Барыгъыз да таныгъан адам, аны ма эгеччигим Фатима айтырыкъ менден эсе. Къуру харсха уста тюлсюз, чамгъа да аман тюлсюз, эслеб турабыз. Сизге лириканы эсге тюшюре, халкъ джырланы эсгерте. Джырлайды белгили артистибиз Ёртенлени Борис. Багъалы эгечле, анала, аммала, къызла, келген къонакъла, барыгъызны да келе тургъан джангы къууанчыгъыз бла, 8 март бла алгъышлайма. Артыкъсыз да ма былайда олтургъан, газетде ишлеген къызланы. Мен кёп джерледе айланнганма, башым да чал болгъанды, бир 75-ге да атлагъанма, Аллахха шукур. Къарачай къызладан ариу къыз кёрмегенме. Къарачай джашладан джигит джаш кёрмегенме. Бизни джерлерибизден, сууларыбыздан ариу зат, аллай махтаулу зат бир джерде да кёрмегенме. Алайды да, къызла, джашла, биз бек насыплы адамлабыз, бек ариу джерде, махтаулу джерде, Аллах сюйген джерде джашайбыз. Алайды да, мындан ары Минги тауну къойнунда, Къобан сууну боюнда джашар кюнлерибизни Аллаху Тагъала кёп этсин. Энди мен сизге Семенланы Сымайылны «Акътамакъ» деген джырын джырлайым. Айып этмегиз, мен музыка сопровождением джокъду. Кесим сёзлерине тынгылагъыз, сёзлери бек ариу сёзледи. Олду, багъалы, ансы мен джырлагъаным алай неме, аламат тюлдю. Кел, мин, ариуум, файтоннга, Байдуда минер биргенге, эй, мен 100 файтоннга буйрукъ бергенме, сени биргенге тебирерге. Мен 100 файтон бла барыр эм юйюнг аллына джол салып, эй, отоу терезеден бир къарарыкъ эм, эки джан сюекге къол салып. Къаяда къаплан джатханлай, къамагъа бычакъ такъгъанлай, эй, джазыуунг джетсе, алай келирсе, джалан аякълай чапханлай. Кел, мин, ариуум, файтоннга, хамут салгъанма тор атха, эй, джай иссиледе безгек боллукъса, алып кетмесем наратха. Кел, мин, ариуум, файтоннга, ой къобуз согъа, чайкъала, эй, ой, сол джанынгда кесим барлыкъма, соргъаннга джууап къайтара. Кел, акътамакъым, файтоннга, бир да минейик аудурмай, эй, стол джашаугъа къаратып къоймам, Черномор ийнекле саудурмай. Стол джашаугъа къаратып къоймам, Черномор ийнекле саудурмай. Эй! Сау болугъуз. Биз, шахарчыла, Борис, мени эшитемисе? Биз Черномор ийнек къой эсенг, не тюрлюсюн да ийнеклени эртде унутханбыз. Биз шахарчылабыз. Алай болса да, бу татлы затланы, бир иги элчи джашауну эсибизге тюшюргенинг ючюн сеннге да Аллах кёп кюч берсин. Алайды да, сыйлы къонакъла, багъалы джамагъат, энди ма бу республикабызны, бизни редакцияны да эм уллу шохларыны бири, къарачай, орусча айтсакъ, тюз алай шохлукъдан сора да Акъ юй джанындан бизни курировать этип тургъан кураторубуз, белгили джашыбыз Ёзденлени Альбертге микрофонну береме. Ёзденлени Альберт бу сагъатда Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны кенгешчиси болуп ишлейди да, ол джанындан иги сёзле айтыр деп ышанама. Аллах разы болсун, Окуп. Биринчиси, биягъында Ёртен улуну джырлай тургъаны 75 джыл болгъанды деп, отоу терезеден былай эки къолну джан башына салып дегени. Аллайын, оллай кесинги юсюнгден джырлагъанча бир кёрдюм. Сенича адамларыбыз кёп болсунла. Аллах разы болсун. Багъалы эгечлерим, ма бу сыйлы кюн джууукълашып келе турады да, насып бла келсин, огъур бла келсин, къууанч бла келсин. Сиз тутуругъусуз. Бизни халкъны да, саулай къралыбызны да, джерни башыны тутуругъу тиширыулалла. Сизсиз Аллах бизни этмесин. Я Аллах, сиз балачыуун сынамагъыз. Халкъыбызгъа эм уллу джарсыу джетген сагъатда да сизни джигитлигигиз бла, ма биягъында Какуш улу да айтды, эсгертме салына турады деп, 10 эсгертме, 100 эсгертме салынса да, сизни джигитлигигизге, тирилигигизге, Сизни ариулугъугъузну барысын бери кёргюзтюрча аллай эсгертме дунияны башында адам баласы салаллыкъмыды, ким биледи. Бизни тиширыуларыбыз керти дуниягъа атларын айтдыргъан, джашауну эм къыйын заманында Шыдакъланы Патяча, Юрджиланы, Къобанланы Нузулача, къайдан бери келгенден сора мында Байрамукъланы Зухрача, Хауача, Къобанланы, аллай адамларыбыз керти кеслерини къыйынлары бла саулай къралгъа атларын айтдыргъан этген элле. Бюгюнлюкде да кетгенлерибизге Аллах джандетли этсин, сауларыбызгъа сюек саулукъ берсин. Бюгюнлюкде да бардыла керти атларын дуниягъа айтдыргъан къызларыбыз. Сёз ючюннге, Халимат Башчиевна Байрамукъланы Аллах джандетли этсин, бек онглу адамыбыз эди, бек онглу тиширыуубуз эди. Ма бюгюнлюкде ма былайда олтуруп тургъан Абрекланы, Эгизланы Люба, ол этген затны, ийнаныгъыз, эр кишиле, менме эм джигит эр киши деп тургъан, ол да эталгъа къолундан келлик тюлдю. Ма бусагъатда аллай бир онгу барды. Андан сора Мамчуланы Динаны поэзиясына литература джаны бла алып къарагъан сагъатда, алай, ийнаныгъыз, джик-джигинге, джюрек къылларынга дери джетдирип, алай джазады. Аны айтханым, кёпдюле, хар джаны бла, хар иш бла алып къарагъан сагъатда керти да онглу тиширыуларыбыз кёпдюле. Я Аллах, Аллах этген муратыгъызны берсин. Балаларыгъыздан къууанып, джашауугъузда джеталмай къалгъан былай бир кесек зат болгъан эсе да, аны балаларыгъызны юсюнде кёрюрча ол насыпны Аллах берсин. Ийнаныгъыз, бюгюн газетни къуллукъчулары да ма былайда эте тургъан ишлери бек онг ишди. Ол керекли затны, ол тиширыуланы кюнлерине, анга хурмет этелле да, ма муну барысы ишчилери газетни кёп джашасынла, Аллах этген муратларын аланы да берсин. Сау болсунла. Бу джангыз Къарачай аты болгъан газетибизни, мен ангылагъаннга кёре, ма былайгъа келген тиширыула барысы да джаздыра болурла, Аллах айтса, окъуй болурла. Не ючюннге десенг, андан сора окъур затыбыз да джокъ эди. Окъургъа бизни башха тилде затыбыз болмагъан амалтын деп айтханлыгъымды. Алайды да, газетибизни сюейик, тиширыуларыбызны андан да бек сюейик. Я Аллах, бюгюлмейик кишини аллында. Бюгюлген сагъатыбызда да алма терекни бутагъы асыры кёп кёгети болгъандан бюгюлгенча, алай бюгюлюрча болайыкъ. Бюгюлген сагъатыбызда, башыбызны энгишге этген сагъатда атчыкъ болуп, туудукъларыбызны юсюбюзге миндирип, алай бюгюлейик. Этген муратларыгъызны, ашхы муратларыгъызны Аллах берсин, джаным къурман болсун барыгъызгъа да. Хар биринги тиширыуланы ма былайда атыгъыз айтылырча аллай сыйлы адамласыз. Заманыбыз алайгъа джетмеген амалтын. Барынга да атап, бир джыр джырлар эм былайгъа чыкъгъандан сора. Джайгъы ингирде Къобан табадан салкъын аязчыкъ урады. Сюймеклик салгъан джюрек джарадан бир мыдах бакъам чыгъады. Сюймеклик салгъан джюрек джарадан бир мыдах бакъам чыгъады. Джангызлыкъ салгъан сагъыш тузакъгъа кесим кесими байлайма. Къара билкерге чексиз узакъдан санга джулдузчукъ сайлайма. Битдир къанатын айгъа тире, учду джёнгерин тутаргъа. Кёзюм къарады анга термиле, сени бла алай ойнаргъа. Сени бла. Энди Чууакъ кёкден кёлек тигип кийсенг да, жулдузладан тюйме этип тиксенг да, сен ыйлыкъма атанг кийген кийимге, къапталында аны халы тюймеге. Сен ыйлыкъма топуракъ башлы юйлеге, сен ыйлыкъма атанг ёсген тийреге. Сени сыйынг, намысынг да алада, жашасанг да накъут-налмас къалада. Башха халкъны тёбен этип кюрешсенг, тукъум сайлап халкъны эки юлешсенг, ана тилни учуз этип сёлешсенг, адамлыгъынг жокъду, анга ыйлыкъ сен. Орайдара, орайдара, орайда. Орайдара, орайдара, орайда. Бир онгсузну аякъ тюпге теплесенг, ач къалды деп, шиндикли деп сый берсенг, жолоучугъа сатып берсенг айранны, таулу тюлсе, ким эсенг да бил аны. Къарачайны къадау ташын ханс басхан, бизден узакъ болгъан чегемен басхан. Ким къайтарыр къара ташны келбетин, ким бир этер эки болгъан миллетин? Ким? Туудукъларым, сизден ахыр тилегим, эки кесек болгъан мени жюрегим, бирге болса Къарачайым, Малкъарым, къычырырсыз эшитирча къабырым. Бирге болса Къарачайым, Малкъарым, къычырырсыз эшитирча къабырым, деп. Бу сагъатда Альберт къарнашыбыз айтхан бир затха сёз башланнганы бла мен да бир талай сёз къошуп къояргъа излейме да. Алайды да, бюгюн ма бу ишни бардыргъан, къууанч бла, игилик бла, огъур бла башласын деп, ичигизден, тышыгъыздан айтмай эсегиз да, ичигизден алай бир айта туругъуз. «Къарачай» газетди да, ол себепден тюзлюк боллукъ тюлдю. Ма бюгюн кюнюбюзде, бюгюн башлары сау, былайда газетни штатында ишлеп тургъан адамладан биз атларын кюн сайын да сагъына, былай олтургъан жерде да айтыша тургъан, «Къарачай» газетде хар ким кесини заманында ишлеп кетген, уллу къыйынларын салгъан эгечлерибиз болгъанла да, ма былайда бу микрофонну къатына жууукълашханым бла мен аланы талайын айтып къояргъа излеген этеме. Аланы ичинде ауушханла да барла, Аллах ол дунияларын жарыкъ этсин, кенг этсин. Аланы къол ызлары ма бюгюн да халкъыбызны тин байлыгъында жашап турады. Аллах алагъа этген муратлары, мында не муратлары бла ишлеп къоюп кетген эселе, Аллах саугъалап, къартларыбыз айтханлай, жандет саугъала бла ол дунияда алагъа берсин. Ма биягъында Альберт бир талайын сагъынды. Мен ма эсиме тюшюргенлени къыйырдан тизим, список этгенме да, аланы сизге бир айтайым. Элкъанланы Асият деп болгъанды. Къазауатны заманында ол «Къарачай» газетни, ол сагъатда аты «Къызыл Къарачай» болгъанды, бир кёзюуде редактор этип салгъан, ишлеп тургъанды. Ол эгечибизни эсибизге тюшюрейик. Байрамукъланы Халиматны барыбыз да билген уллу жазыучубуз. Мен жаш журналист болуп эсгереме, таймаздан редакциягъа келгенлей, бизни жокълагъанлай, кёл тапдыргъанлай, юретгенлей тура эди. Къагъыйланы Назифа, ол да жандетли болсун, кёп болмай асырадыкъ. Ол да уллу жазыучубуз, эгечибиз. Ол да газетни уллу таймаздан жазып тургъан авторларыны бири эди. Чотчаланы Пазли деп корректор болуп ишлегенди. Ма былайда бизни эгечлерибиз, корректор болуп ишлеп тургъан эгечлерибиз. Батчаланы Лидия зат, ол эртдеден ишлеген сынамлы корректорла, ала хапарын айталла, билелле, бизге да билдирелле. Жаубаланы Тамара, журналист эгечибиз бар эди. Ма бу мен тизгенле, ала бары да ауушхандыла, ол дуниядалла, Аллах жандетли этсин. Бюгюн башлары сау, Аллахха шукур, Мамчуланы Дина, Альберт сагъынды, поэтесса, газетде талай жылны ишлеп тургъанды, журналистка болуп. Алийланы Супият корректор болуп тургъанды. Чотчаланы Тамара, Жазаланы Аминат эгечибиз, Акъбайланы Галя, машинистка эди, оператор. Хубийланы Анна Исмаиловна деп, Ёртенлени Асият, бухгалтер эгечибиз, Эриккенлени Жаухарат, корректор, Цуканова Таисия Ивановна деп барды, орус тиширыу, бир огъурлу адам, анабызча алай кёреди, бюгюн-бюгече да ишлейди алайда, Дом печатиде, басманы юйюнде. Энди, жамагъат, сыйлы къонакъла, биз сахнагъа Къобан районну келечилерин чакъырыргъа излейбиз да. Бюгюн бизде къонакъда Къобан районну башчысыны, администрацияны башчысыны заместители Асият эгечибизни чакъырабыз. Гулоуланы Асият эгечибиз, Зульфия. Багъалы тиширыула, анала, эгечле. Уллу Къобан районну аты бла саулай дуниягъа белгиленнген байрамыгъыз бла алгъышлайма. Тиширыу дунияны гюлюдю дейдиле, юйню жылыууду дейдиле. Хар тиширыугъа да уллу Аллах аллай насып берсин, юйю жылыудан толуп, жашау жолу гюл чачагъып, кёзлеригиз жулдуз кибик жылтырап турурча Аллах ол насыпны берсин. Бизге да бу бюгюннгю байрамны хазырлап этген «Къарачай» газетни ишчилерине да Аллах уллу насып берсин, ишигизден къууаныгъыз. Энди жаш тёлю таба да эс бёлюр заман болгъан болур. Сизге сахнада «Къарча» сабий ансамбль. Ата журтум къучагъын жая, хакъларын ыйнакълай. Тау къушну да уясы къая, уянса Къарачай. Мен жырлайма, жюрекден келген ауазыма тынгылай. Ишге чапсанг, озалаша. Озалмасанг, артха келчи. Джамызынгы тарта келчи. Арса! Ойлаша, бозалаша. Джар ишге чапсанг, озалаша. Озалмасанг, артха келчи. Джамызынгы тарта келчи. Мен ашамбаз хорадым. Аны ким да нек сорады? Алашамы джанг юсдюгю? Сыртымдагъы кетмей джюгю. Чапсаллай туякълары, от чыгъалла аякълары, къарыш болуп къулакълары, темир кесе джаякълары. Мен ашам къыргъыз джаргъа, секиреди аршын джаргъа. Аллай атды мен алашам. Ой, алаша, боз алаша. Ой, алаша! Боз алаша! Тору атым! Арса! Арса! Арланда салам аша, берланда бичен аша. Ашалмасанг, талау аша. Ма алайды, боз алаша. Мен алашам алай болсун. Алчы ишде къарнынг тойсун. Эй, машалла, боз алаша. Кёз тиймейин 100 джыл джаша, ойра, арса! Белгили артистибиз, балетмейстер Ёзденлени Чораны, эмда къобузчу джашыбыз, эмда джырчы джашыбыз Катчыланы Русланны бир чакъырайыкъ. Алайды да, бу жыр сизге саугъа. Алан журтуму нарт къаласында туугъанса, жаным Къарачай. Жигерлик этесен жашауунгда, ёсюп келгенсе, Къарачай. Эльбрус бийиги жашнайды тёрюнгде сени, жылтырап къарлы тауларынг сени. Быллай насыбынг турсун ёмюрюнг, кёзюнгде шоркъулдап нарзан таза сууларынг. Доммай ёзени ариулукъ жери Архызда тамам тамаша. Быллай насыпны чакъсын тюзлери, шам Къарачайым, кёп жаша. Эльбрус бийиги жашнайды тёрюнгде сени, жылтырап къарлы тауларынг сени. Быллай насыбынг турсун ёмюрюнг, кёзюнгде шоркъулдап нарзан таза сууларынг. Тауда тюзлеринг бардыла сени, бийчесин аланы бири. Къобан тюзлери юзюлмей кери, къарачай халкъым, бол тири. Эльбрус бийиги жашнайды тёрюнгде сени, жылтырап къарлы тауларынг сени. Быллай насыбынг турсун ёмюрюнг, кёзюнгде шоркъулдап нарзан таза сууларынг. Эльбрус бийиги жашнайды тёрюнгде сени, жылтырап къарлы тауларынг сени. Быллай насыбынг турсун ёмюрюнг, кёзюнгде шоркъулдап нарзан таза сууларынг. Эльбрус бийиги жашнайды тёрюнгде сени, жылтырап къарлы тауларынг сени. Быллай насыбынг турсун ёмюрюнг, кёзюнгде шоркъулдап нарзан таза сууларынг. Быллай насыбынг турсун ёмюрюнг, кёзюнгде шоркъулдап нарзан таза сууларынг. Сау болугъуз. Мен ма бусагъатда былайгъа сахнагъа «Къарачай» газетни эм уллу шохларыны ичинде да эм уллу, эм сыйлы жашларыбызны бири, Къарачай-Черкес Республиканы парламентини депутатлары Хапчаланы Салых Юсупович бла Орусланы Бийболатны чакъырама. Багъалы эгечле, къарнашла! Бюгюн байрамны ары да, бери да келишдирирге кюрешип сёлешебиз. Алай болса да, Клара Цеткинни байрамындан эсе, «Къарачай» газетни байрамына ушайды бюгюн баргъан жумушубуз. Не ючюн десенг, газетни къууанчы уллуду. «Къарачай» газет тиширыулагъа атап да бардырыр байрамла, эр кишилеге атап да бардырыр байрамла. Бусагъатда мен билгенден, «Къарачай» газет къарачай миллетни 70 жыл депортациясына, кёчюрюлгенине аталгъан уллу джумуш этеди. Ол себебден мен бюгюн айтыргъа излеген хапарым, сёзлерим «Къарачай» газетни кесини юсюнден, анда ишлеген тиширыуланы юсюнден, эр кишилени юсюнден и ма бюгюн былайда джыйылгъан аланы, газетни ушакъларыны юсюнден да айтырыгъым. Газетге бюгюн, къысхача айтсакъ, узакъ джерден кука-мука сёзлени къошмайын айтсакъ, газетге бюгюн болушлукъ керекди. Газет бизге бюгюн болушады. Энди биз да болушургъа керекбиз газетге. Не ючюн десегиз, бюгюн ма былайда айтдыла, газет болмаса, бизни хазна джугъубуз къалмагъанды миллетни. Салам алейкум, багъалы джамагъат, багъалы анала, багъалы эгечле, багъалы ёсюб келген ма бу джаш тиширыуларыбыз, къызла. Барыгъызгъа Аллах бизге бир уллу насыб берсин. Бюгюн биз былайда джыйылгъаныбыз хар миллетни миллет этген, миллетни миллет болмай, миллетни кърал болгъанын билирге керекбиз. Ол не десенг, миллетни кесини чеги болургъа керекди. Аллахха шукур, Къарачай шахарыбыз бар, Къарачай районубуз бар, Къарачай айраныбыз бар, Къарачай эчкибиз бар, Къарачай атыбыз бар, Къарачай радиопередачабыз бар, Къарачай телевидениябыз бар, Къарачай газетибиз барды да, Аллах мындан ары да кёб джылланы бар этсин. Бюгюн айтыргъа излегеним, ма бюгюн Къарачай газетни редакциясыны кючю бла юлгю бола турады да, мындан ары джазналы бла. Ма бу юлгюню артын Аллах ызын къалын, иги насыб этсин. Айтыргъа излегеним не затды? Ма былай джыйылыб, бир-бирибизге къараб, сёлешиб неме этсек, ол сагъатда миллетни культурасы да, бир-бирин билгени да, къралда да, миллетде да не болгъанын билиб, ангылаб барлыкъбыз да. Быллай бир, ма былайда бир 200 адам бар эсе, 200 адам да барыб, юйде 400 адамгъа хапар айтсагъыз, ол да алай болуб барлыкъды. Этсенг, хар зат этилиб барады. Ма бу джангы этилген иги затларыбызны Аллах кёб этсин. Ма бу газетни редакциясына да, анда ишлеген эр кишилеге да, тиширыулагъа да Аллах уллу насыб берсин. Джаз иги затды. Джаз келсе, насыб келед, къууанч келед. Джер джылынад, джерге битим салынад. Аны бла хар зат да джазда башлаб, къышда бошайды да. Ма бу къууанч джаз келиб, ма былайда олтургъанлагъа, сизни джууукъларыгъызгъа, тенглеригизге, весь тугъан миллетибизге ма бу джаз келе тургъан бла уллу насыб, къууанч, игилик миллетибизге берсин. Ма алай джаз болуб, джаз джашнагъынча, саулукъдан, насыбдан, игиликден джашнарча сизге уллу насыбны берсин. Сау болугъуз, ма былайда къаллай бир адам бар эсегиз да, ма аллай 100 000 кереге Аллаху Таала миллетибизге кюч, игилик, бир-бирин ангылагъан, бир-бирине тынгылагъан насыбны бериб, барыбыз да бир-бирибизден къууаныб турурча, келир заманда энтда ма былай хусусий джыярыкъ болур, ма былай джыйылыб, бюгюн быллай бир эдик, тамбла ма бюгюн андан кёб болдукъ, мындан ары да андан да кёб боллукъбуз, и джашау да аллына алай бир кетди деб, къралыбыз бла, миллетибиз бла джашарча Аллах алай этсин. Сау болугъуз бек. Сиз да сау болугъуз. Салых Юсупович, Бийболат Сулейменович, бек сау болугъуз. Бизге хаман къайгъыргъанлай, болушханлай турасыз. Аллах разы болсун. Сау болугъуз. Якъуб, а энди бизни тиширыуларыбызны алгъышларгъа ким келгенин билемисе сен былайгъа? Ходжа айтханлай, мен аны билсем, былайдамы сирелиб турургъам? Да, мен да аны айтама. Алайды да, сегодня поздравить наших уважаемых, любимых женщин пришёл на этот прекрасный вечер Владимир Думанишев. Встречайте! Добрый день, уважаемое собрание. Я сегодня присутствую вот на вашем мероприятии 8 марта. Я думаю, что идея была прекрасная у Хусея, и у него это воплотилось в жизнь. Итак, дорогие женщины, мира, здоровья, счастья, благополучия и материального каждому из вас процветания. Ну, а так как сегодня праздник женщин, я хочу, чтобы мы все вместе вспомнили одного великого кавказца, горца, который всегда говорил о том, что он действительно горец, потому что он родился в стране гор. Есть такой замечательный человек, который жив и сегодня. Это Расул Гамзатов. И я сегодня хочу подарить нашим прекрасным женщинам его стихи, которые подарил он своей жене в своё 70-летие. Ну, а жену её до сих пор зовут Патимат. Я в сотню женщин, я в сотню девушек влюблён. Они везде, повсюду. Они и явь, они и сон. Я век их буду помнить. Я помню давнюю весну, мальчишка босоногий, я встретил девочку одну с кувшином по дороге. Казалось, девочка была, как тот кувшин, совсем мала. Вода была холодной в нём, я знал наверняка, но обожгла меня огнём вода из родника. Таил насмешку быстрый взор, её люблю я до сих пор. А позже, в стужею весной, у сизых волн каспийских я брёл за девушкой одной, не подходя к ней близко. Ходил за ней я, как во сне, по улицам кружа, и чтоб увидеть тень в окне второго этажа, влезал я на высокий клён. Я до сих пор в неё влюблён. Не позабыть, пока живу, мне девушки одной, что как-то ехала в Москву в одном купе со мной. Спасибо, дорогой кассир, что дал места нам рядом, что с ней в одно окно на мир одним смотрели взглядом. Я в злую девушку влюблён, в простую девушку влюблён, и в очень строгую влюблён, и в недотрогу я влюблён, и в равнодушную влюблён, и в девушку смешливую, я и в послушную влюблён, влюблён я и в строптивую. Я в каждом городе влюблён, на всех путях, маршрутах, в студенток разных я влюблён, всех курсов института, своей любовью окрылён, их всех зову я милой, я в сотню девушек влюблён с одной и той же силой. Но ты мрачнеешь неспроста, ты даже с места встала. Ах, значит, я одна из 100. Спасибо, я не знала. Я отвечаю ей: постой, мой друг, все 100 в тебе одной, 100 разных девушек в тебе, а ты одна в моей судьбе. Когда бежал я у села мальчишкой босоногим, ведь это ты с кувшином шла по узенькой дороге, а в городе средь суеты, где Каспия прибой, не замечала разве ты, как шёл я за тобой? С тобою шли мы по годам, и туч отар съезжали, и к самым разным берегам мы вместе подъезжали. Я в сотню девушек влюблён с одной и той же силой, тебя, любовью окрылён, 100 раз зову я милой. В тебе 100 девушек любя, в 100 раз сильней люблю тебя. И мен ангыламай тургъан бир зат бар. Бюгюн ангылайма бизни кюнюбюз болгъанын. Алай а бир кесек тиширыуланы эркинликлерине къатылгъаннга санайма. Энди алгъышлагъанла эр кишиле, джырлагъанла эр кишиле. Къалайгъа баргъан чотду бу? Так, энди, Фатима, бир 15 сантиметрге мийигирек да болайым да, бусагъат мен айтайым. Бюгюн былайгъа керти да, Фатима эгеччигим, тюп-тюз айтаса, тиширыуланы алгъышларгъа эр кишиле бла да къалмай, кеслерини эгечлери тиширыула да келгендиле да, ала да алай бош тиширыула тюлле, халкъыбызны белгили къызлары, айтылып тургъан адамла, кеслерини урунуулары бла, атлары бла, къайдам, ишлери бла республикабызны сыйын мийикге чыгъарып тургъан аллай къызларыбызла да, аллай эгечлерибизни бири Абрекланы Люба Османовнады да, келигиз, сёзню анга берейик. Бусагъатда Любовь Османовна Москвада социал ачыкъ академияны ректоруду, профессорду. Кёп къыйыны барды ма бу республикада джаш тёлюню иги джолгъа салыргъа, терен билим берирге, окъутургъа. Бир алгъышчыкъ айтсагъыз деп тилейбиз. Это, наверное, подарок для меня сегодня, да, предоставили. Ингир ашхы болсун, багъалы къарнашларым, эгечлерим, тенглерим. Бюгюн Хусей керти ингир, сыйлы ингир этди. Хусей, Сени ишинг бир да къыйын ишди. Къарачай миллетни джашауун джазып, адамлагъа ангылатхан, ачха да джетмесе, заман да джетмесе, адамлагъа да сый берир ючюн кёп керекди акъыл. Хусей, бек сау бол, бек сау бол, бек сыйлы ишни этесе. Багъалы эгечлерим, къарнашларым. Бизни миллетибиз, къарачай миллетибиз, сыйлы миллетди. Джюреги ачыкъ, уллу, толу джюреги болгъан миллетди. Биз гитче миллет тюлбюз, биз бир да уллу миллетбиз. Потому что бизни джюрегибиз бир да уллуду. Бюгюнден ары да мен кесими миллетиме, тиширыуларыма, аналарыма тилеригим олду. Сыйыбызны тюшюрмейин, ол ачыкъ джюрегибизни бюгюнден ары да бир-бирибизге ачыкъ этип, джылыуубузну берип, кёп джылланы, кёп къар эригинчи дейле да Эльбрусну, ары дери ма алай джашап, бир-бирибизни сыйыбызны кёрюп турурча болайыкъ. Алгъышлайма. Сау болугъуз, кючюгюз кёп болсун, Аллах разы болсун. Бюгюн былайгъа бизни алгъышларгъа келген артистлерибизни бирини тиширыуну кюню байрамы болгъаныны тышында да, кесини энчи байрамы, туугъан кюню, юбилейиди. Келигиз, аны алгъышлагъан да этейик да, аны саулай миллет сюйген булбул ауазына бир тынгылайыкъ. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисткасы Козбаланы Акълима. Айтхан эдинг бир кюн сен, таукел, сюймекликни татлы сёзлерин. Мен а джылы джууап бермейин, ахсынама ол кюнден бери. Джолгъа чыгъып сакълайма сени, мен барлыкъма кёрсем аллынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Не джашырдым, ариуум, сенден, джюрегими керти боломан. Не къыйнадым, багъалым, сени, къолларынгдан тартып къолума. Джолгъа чыгъып сакълайма сени, мен барлыкъма кёрсем аллынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Кече-кюн да кетмей туралла кёз туурамдан ариу кёзлеринг. Сакълауума къарыу бергенлей, барадыла татлы сёзлеринг. Джолгъа чыгъып сакълайма сени, мен барлыкъма кёрсем аллынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Джазыу кёрюп къыйын халымы, джюрегими бошлар тузакъдан. Сюймекликни джилтинин сакълап, сен келирсе, наным, узакъдан. Джолгъа чыгъып сакълайма сени, мен барлыкъма кёрсем аллынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Джолгъа чыгъып сакълайма сени, мен барлыкъма кёрсем аллынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Кёзлеринге къарап уяла, хор болайым дерме джанынга. Аны ючюн. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ джазыучусу, бизни «Къарачай» газетде эртдеден ишлеб тургъан сынамлы журналистлерибизни бири. Кеси айтхан, ётюрюк тюл эсе, тиширыулагъа джырла, китабла джаза агъаргъанды башым деб, алай айтады. Кесини айтханына да бир тынгылайыкъ. Окъуб ёмюрде джангылмайды, бу джолда тюз айтды. Сизге джырла, назмула, китабла джазама деб агъаргъанды башым. Мен кёбден бери сынагъан бир затым: эм бек сюйген адамынга, эм бек сюйген затынга джукъ айтхан бир да къыйынды. Асыры махтаргъа излейсе да, сёзле табылмай къалалла. Асыры сыйын чыгъаргъа излейсе да, алай бла да джолунг болмай къалады. Ол себебден мен былайда къысхасы бла айтсам, бусагъатда Гамзатовну назмусун окъудула. Аллайым, мен барынгы да бек сюеме. Аллах сюйсюн барынгы да. Байрамны аллы бла джыйылгъанбыз да, къууанчха джыйылгъанбыз да, быллай къууанч кюнлерибиз кёб болсун барыбызны да. Газетни сюймеген адам былайгъа келмегенди. Хайт деб узакъ джолланы джюрюб, Зеленчук районундан, Гитче Къарачайдан келгенсиз да, сизни Аллах сюйсюн сизни да. Сиз мындан юйюгюзге барыргъа, былай аламат затла болуб, юйюгюзде уллу къууанчла болуб, алайда болгъан эдик да, анча болгъанла бу къууанчла деб айтырча, аллай муратларыгъыз толсунла. Сау болугъуз. Сизсиз бизни Аллах этмесин. Шыдакъланы Аминатны чакъырабыз сахнагъа. Теплотой согрета. Къойчукъ шыртылдай чагъалла бали терекле. Мыдах джюрекни уятыр ючюн дунияда неле керекле? Мен да ангыладым сени халынгы, хапарынг келсенг айтырса. Ой, мен дуниядан замансыз кетсем, ёлмесенг, тобагъа къайтырса. Ой, сынташыма таяна, джаным, сен меннге бир зат айтырса. Гюнахдан чыкъдым деп джюрекни баса, ызынга дженгил къайтырса. Ой, сынташыма таяна, джаным, сен меннге бир зат айтырса. Гюнахдан чыкъдым деп джюрекни баса, ызынга дженгил къайтырса. Джангыдан, джаным, баличик чакъса, акъ чачынг джым-джым джылтырай. Дудукъларынга хапар айтырса, азгъын ауазынг къалтырай. Сора тюшюнгден келирме сеннге, 100 джыллыгъынга алгъышха. Джукъ болмагъанча этип къоймаса, санамай мени танышха. Сора тюшюнгден келирме сеннге, 100 джыллыгъынга алгъышха. Джукъ болмагъанча этип къоймаса, санамай мени танышха. Энди Гитче Къарачайны келечиси, уллу делегация болуп келгенле Ауушну джанындан, хар бирине ма былайдан, къартларыбыз айтханлай, джер-суу атлап келгенлери ючюн, хар атлагъан атламларына, хар джюрюген аякъларына Аллах саулукъ берсин, насып берсин. Кесибизни белгили онглу адамларыбызла да, я Аллах, сен аланы ичинде барыбыз да сюйген, барыбыз да билген «Къарачай» газетни эртдеден шоху, махтаулу устаз, кёп джылланы кёп сабийлеге кеслерини юйлеринден эсе аналыкъ этип тургъан аллай бир огъурлу тиширыу Акъбайланы Халимат Ильясовнагъа сёз беребиз. Джамагъат, Халимат Ильясовна Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазыды. Эм маджал устазланы, Россияда эм маджал устазланы конкурсунда хорлагъанды, аны бла къалмай, орусчалай айтайым алайчыгъын, абсолютный победитель конкурса лучших учителей Карачаево-Черкесии. Сау болугъуз. Багъалы «Къарачай» газет. Сиз къарачай миллетни джулдузусуз. Я Аллах, ол джулдуз ёмюрде да джукъланмасын, джарыкълай джанып турсун. Сиз хаманда джолдасыз. Аллах чырмаусуз этсин сизни. Огъургъа айлансын чархыгъыз. Ма бюгюн байрамча, хар муратыгъызгъа джетип, къууанч бла джашарча Аллах буюрсун. Хар бир юйюгюзге рахатлыкъ, мамырлыкъ, берекетлик, алчылыкъ, аллай Аллах берсин сизге. Узакъ ёмюрню Аллах джашатсын. Сизсиз миллетими къууандыргъан, сизсиз кёлюбюзню учундургъан, сизсиз бизге насып берген, джол кёргюзген, ишибизге къанат берген. Багъалы эгечлерим, къарнашларым, ма бюгюн байрам кюн, барысыбызгъа да огъур байрам болсун, къууанч байрам болсун. Барысыгъызны да этген муратларыгъыз толу толуп, я Аллах, ёмюр джашауугъуз узакъ болсун. Адам фахмулу болса, не джаны бла да фахмулу болады дегенди. Ол айтыуну эсге тюшюре, бюгюн аны бир кесек тюрлендиририм келди. Юйдегиде бир фахму болуп къалмай, бары да фахмулу бола болурла. Аны айтханым, Мен сагъатда сахнагъа чакъырыргъа излеген пахмулу къызыбыз, джырчы, кеси джырлагъа макъам джазгъан, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисткасы Ёртенлени Тамара. Къарсыгъыз! Кёк джашнайды, кюкюрейди, джауады джангур. Бакъбакъанчыкъ баш тирейди, джуууннукъ болур. Мен да алай джуууннганма джангур тюбюнде. Сабийликге кёз ачханма, билмей ёкюне. Джау берирме, джаулу гитди деп чапханма кёп. Чачларыма азмы тёкген болур хурмет кёч. Суурхуну индекледе эшитгенме джырын. Сабийликни джюрегимде сакълайма сырын. Алай эсе, къайдадыла сабий джылларым? Назик джюрек не къойгъанды джарыкъ джырларым? Сабийлигим этип мени замансызлай къарт, тау артында нек бугъунду джашау, сен бир айт. Джау берирме, джаулу гитди деп чапханма кёп. Чачларыма азмы тёкген болур хурмет кёч. Суурхуну индекледе эшитгенме джырын. Сабийликни джюрегимде сакълайма сырын. Джау берирме, джаулу гитди деп чапханма кёп. Чачларыма азмы тёкген болур хурмет кёч. Суурхуну индекледе эшитгенме джырын. Сабийликни джюрегимде сакълайма сырын. Джау берирме, джаулу гитди деп чапханма кёп. Чачларыма азмы тёкген болур хурмет кёч. Суурхуну индекледе эшитгенме джырын. Сабийликни джюрегимде сакълайма сырын. Мен кесимден къайры кетейим, джюрегиме не оноу этейим? Излемейме аз да джукъ сенден, тюрсюнюнге къарайма кенгден. Ачмагъанма сеннге кёлюмю, эшитдирмезме ички сёзюмю. Джюрегимде ёселле гюлле, ышандыра ётелле кюнле. Кёзлеримден сен хапар алсанг, тюз менича кенгден таралсанг, джулдузуму тюшюрюп кёкден, узатыр эм таза джюрекден. Энчи салам иер эди ай, джюрегимде джашнар эди джай. Унутур эм ол кюн кесими, сеннге сени. Мен кесимден къайры кетейим, джюрегиме не оноу этейим? Излемейме аз да джукъ сенден, кюрсюнюнге къарайма кенгден. Ачмагъанма сеннге кёлюмю, эшитдирмезме ички сёзюмю. Джюрегимде ёселле гюлле, ышандыра ётелле кюнле. Ачмагъанма сеннге кёлюмю, эшитдирмезме ички сёзюмю. Джюрегимде ёселле гюлле, ышандыра ётелле кюнле. Ачмагъанма сеннге кёлюмю, эшитдирмезме ички сёзюмю. Джюрегимде ёселле гюлле, ышандыра ётелле кюнле. Сау болугъуз, Тамара, сау болугъуз, Аллах разы болсун. Энди бу эгечлерибизни бу джарыкъ сыйлы байрам бла алгъышларгъа излейди бизни онглу джашларыбызны бири, Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны кенгешчиси, Къарачай Алан халкъ джамагъат организациябызны тамадасыны орунбасары Боташланы Сюлеймен хаджи. Хурметли джамагъат, кюнде кюнюгюз да былай болсун. Хаманда къууанчда джашар насыпны Аллах берсин миллетибизге. Аланы ичинде бизни тиширыуларыбызгъа, эгечлерибизге, аналарыбызгъа, къызлагъа. Сизни эркинлигигиз бла тамадабызны аты бла, Темирезлени Рашидни аты бла, барыгъызны да сизни къууанчыгъыз бла алгъышлайма. Аны тышында бизни Къарачайда беш организация бириклешиб, бир организация къуралгъанды, Къарачай Алан халкъ деб. Ол организацияны аты бла да алгъышлайма барыгъызны да. Сизни юсюгюз бла саулай къарачай миллетни. Джашаулу, насыплы болугъуз, къууанчлы болугъуз, Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин. Бек сау болугъуз, Сюлеймен хаджи, Аллах разы болсун. Бостанланы Умарали, белгили артистибиз, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, Къарачай театрны директоруну заместители. Аллах къууанчыгъыздан айырмасын. Хар кюнюгюз къууанч болуб турсун, эгечлерим. Къарнашларыма уа Аллах бизни тиширыуладан айырмасын, билесиз кесигиз. Мен сюйген бир адам барды дунияны башында. Туугъан кюнюмден бюгюннге дери ёлсем да сюйюб турлукъ бир адамым барды. Алагъа атаб бир джыр джырлайым. Анала. Бары аналарыбызгъа да. Джашау джолум ары-бери болса да, сени бла турад, анам, джюрегим. Кюндюз огъай, кече джукъу арамда, сеннге тынчлыкъ, эсенликди тилегим. Кюндюз огъай, кече джукъу арамда, сеннге эсенликди тилегим. Башындагъы акъ тюклени кёбюсюн мени къайгъым чыгъаргъанын билеме. Къарт тиширыу, мен эслесем орамда, анады деп артыкъ сыйлы кёреме. Къарт тиширыу, мен эслесем орамда, анады деп артыкъ сыйлы кёреме. Ана, сени чепкенинги этегин бай этерем, тобукъланып бёрк ала. Сабийлеге кюнча тийип, жарытып, кёп жылланы сиз жашагъыз, анала. Сабийлеге кюнча тийип, жарытып, кёп жылланы сиз жашагъыз, анала. Бирге окъугъанбыз. Школну бирге бошагъанбыз. Кесигиз билесиз, бирге окъугъанла эгеч къарнашдан да татлы болалла. Аны себепли артыкъ багъалатып чакъырыргъа излейме сахнагъа Гапполаны Борисни. Ай, машалла, Аллах разы болсун. Аллах муратларыгъызгъа жетдирсин, кесигиз сюйгенча болугъуз. Ёмюрюгюз узакъ болсун, айтылгъан алгъышла бары да къабыл болсунла. Песню слагаю я в тиши, только одну лишь для тебя. Имя нежное твоё не забыть мне никогда. Имя нежное твоё не забыть мне никогда. Ой, Амина, Амина, я скажу тебе не тая, нет мне жизни без тебя, так с ума сойду же я. Ой, Амина, Амина, знай, люблю одну тебя, и во сне, и наяву я тобой одной живу. Что со мною, не пойму, жить так больше не могу. Нет покоя, нету сна, как увидел я тебя. Нет покоя, нету сна, как увидел я тебя. Ой, Амина, Амина, я скажу тебе не тая, нет мне жизни без тебя, так с ума сойду же я. Ой, Амина, Амина, знай, люблю одну тебя, и во сне, и наяву я тобой одной живу. Ты красива, но горда, понял это сразу я. Всё равно добьюсь тебя, будешь, знай, ты лишь моя. Всё равно добьюсь тебя, будешь, знай, ты лишь моя. Ой, Амина, Амина, я скажу тебе не тая, нет мне жизни без тебя, так с ума сойду же я. Ой, Амина, Амина, знай, люблю одну тебя, и во сне, и наяву я тобой одной живу. къатышо манга. Кёзлеринги къаралыгъы дугъумла, кёлге хошлукъ салып агъышара. Келчи, олтур, ариу, мени къатыма. Кёлге хошлукъ салып агъышара. Келчи, олтур, ариу, мени къатыма. Кетме, кетме, кёзлеринге къарайым. Джюрегими болумун мен айтайым. Сюймекликни аурууун сен сынатма. Джюрегими джашил джазын бузлатма. Сюймекликни аурууун сен сынатма. Джюрегими джашил джазын бузлатма. Джерге тийсе кёклерини джарыгъы, ётермисе деп сакълайма аллынгы. Сенден ариу джокъду дерге базама. Кёл салмайын, джангызлыкъны сынатма. Сенден ариу джокъду дерге базама. Кёл салмайын, джангызлыкъны сынатма. Кетме, кетме, кёзлеринге къарайым. Джюрегими болумун мен айтайым. Сюймекликни аурууун сен сынатма. Джюрегими джашил джазын бузлатма. Сюймекликни аурууун сен сынатма. Джюрегими джашил джазын бузлатма. Кетме, кетме, кёзлеринге къарайым. Джюрегими болумун мен айтайым. Сюймекликни аурууун сен сынатма. Джюрегими джашил джазын бузлатма. Сюймекликни аурууун сен сынатма. Джюрегими джашил джазын бузлатма. Сау бол. Энтда алгъышлаула кёпдюле. Сиз, бир къауумла, баш къагъаргъа умут этмегиз. Орусча айтсакъ, не получится. Биз къууанып тынгыларыкъбыз. Алгъышла алкъын тёгюлюп келликдиле да, ма былайда бизни бир багъалы эгечлерибизни бири, пенсионный фондда ишлеген Шункарланы Маруа Ильясовна, Пенсионный фондну Черкесскеде шахар бёлюмюню тамадасыны заместители, Къарачай-Черкесияны бютеу тиширыуларына талай джылы сёз айтыргъа излеген этеди. Сау болугъуз. Ингир ашхы болсун, багъалы миллетим, багъалы къарнашларым, эгечлерим. Былайда айтылгъан сёзлеге кёре мен сёз да тапмам сизге айтыргъа. Алай болса да, эркинлик берсегиз, тиширыула ёпкелерик болмазла. Биринчи «Къарачай» газетни редакторун, аны уллу коллективин алгъышларгъа излейме. Баргъан джолугъуз джумушакъ болсун, джашил болсун, ариу болсун. Ичген суугъуз кирсиз болсун, джюрегигиз уллу болсун. Миллетими бек сюеме, миллетим ачыкъ миллетди, джарыкъ миллетди, джарыкълыгъыгъыз кесигиз бла къалсын. Аллах этген муратларыгъызны берсин. Быллай кюнлеригиз кёп болсун. Былайгъа чакъыргъаныгъызгъа да Аллах разы болсун. Сау болугъуз. Тиширыулагъа да айтырым, кечериксиз, тиширыулагъа да айтырым, былайда айтылгъан сёзле барысы да алгъышла болуп джетсинле. Аналарыбыз кёп джылланы джашасынла, бу дуниядан кетгенлени да Аллах ол дунияларын джумушакъ этсин. Аллах ол дунияларын джарыкъ этсин, не игилик бар эсе, аны берсин. Джетип келген къызларыбызгъа уллу Аллах насып берсин. Юйдегилери болгъан тиширыулагъа балаларындан къууанып, эр кишилеринден къууанып, дуниялары джарыкъ болуп, къууанч бла джашарча, аллай дунияны да уллу Аллах берсин. Байрам бла барыгъызны да. Биз аллында эсгерип, эм биринчи сёзню берирге керек эдик. Ма былайда къонакъланы ичинде бир сыйлы, амма джылы бла барыбыздан да тамада, бетинде огъуру кёрюне тургъан керти сыйлы аммаланы бири бизге къонакъгъа келгенди да, Сарыланы Гуля, Боташланы къызлары, анга бусагъат алгъыш айтыргъа излейди да, сёзню анга беребиз. Алгъышны учу-къыйыры джокъду. Алгъыш айтылгъан барыгъызгъа да Аллах къабыл этип, ма менича балаларыгъыздан къууанып, мен тёрт кере правнучкаларым бар, тёрт. Аллах сизге да ол насыпны берсин. Кесиме да 77 лет болгъанды. Ма бюгюн былайгъа мени племяннигим келтиргенди. Къууанама, Аллах анга да узакъ ёмюр берип, кёп кюнлени менден сора да аллай бабушкаларын насыбын кёрюрча Аллах этсин. Къарачай-Черкес Республиканы белгили джазыучуларыны бирини, халкъ поэти, бусагъатда Москвада, Кърал Думада ишлеп тургъан «Къарачай» газетни эртдеден, эртдеден, тап даже бек эртдеден шоху, авторубуз, белгили поэтибиз Акъбайланы Азретге сёз береме. Сау бол. Ма бюгюн биз кёрген къудрет, бу оноу, бу башламчылыкъ бизни дунияда болмагъанча байрамча барады да, аламат башланнганы бла аламат барады. Нек десенг, бери келген джашла, къызла бары да къууанып, джюрек джылыуларын алып келгенле да, мени сартын былайдан бек джюрек джылыулары андан да бек исси болуп, къууанып, къууанч тыбырлы болуп, алай кетерикле. Мен анга ийнанама, сиз да ийнана болурсуз, Аллах айтса. Ол себепден мен айтырым, «Къарачай» газет, миллетибизни атын джюрютген. Ма бу джашла, сау болсунла, къызла. Бюгюн тиширыула ючюн деп джыйылгъанла, дунияда болмагъанча ариу сёзлени, тыйыншлы сёзлени, бек алагъа джараулу айталла да, барыбыз да бери чыкъгъанла кёбюсю. Я Аллах, тиширыуланы кюнлери хар джылда бир кюн байрамча сакъламагъанлай, кюн сайын байрамча ётюп турсун, эгечле. Джюрегигиз джарыкъ болсун, кёлюгюз мийик болсун. Сиз джерде тюл, кёкде джарыкъ джулдузласыз. Бизге джарыкъ берип тургъан уллу, гитче да, бизни бу джуртубузгъа таралып кетген, огъурлу акъ тауларыбызгъа, джерибизге, шоркъа сууларыбызгъа таралып кетген аналагъа минг бюсюреу, джандетли болсунла, таралып анда къалгъан къум тюзледе, Орта Азияда. А бюгюн сиз аланы огъурлу ишлерин алгъа бардырлыкъ былайда олтургъан сиз, и къалгъан бизде къарачай таулу тиширыула. Ма былайда мен айтыргъа излеген, бизни джазыучуларыбыз, къайсы бирибиз да алай джазабыз. Къарачай тиширыудан ариу тиширыу, чырайлы тиширыу, акъыллы тиширыу, онглу тиширыу джокъду деп. Ол алайды кертиси бла да. Ёзденлени Альбина. Мени чексиз къралымда кёп ариу джер барды. Ненча тенгиз, къалай бир тюз, тамаша шахарда. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Кел, кел, тенгим, тенглик бла, келе эсенг, тенгсе. Джарыкъ миллетибизге эсенг, тамам тюз келгенсе. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Хар джетиден къууанч хапар орайда эшитирсе, бир болуну деп сечиуду таулуну кёрюрсе. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эркелетир, къууандырыр болур къонакъ байда. Келген, тенгим, ол миллетни аты Къарачайды. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джер деп излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухха ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Сау болугъуз. Берекетли эл, сыйлы эл, иги адамлары болгъан, урунууну сюйген эл Къызыл Октябрь элди да, ол элни тамадасы Эриккенлени Эмир былайдады. Былай къарачай тиширыулагъа, аналагъа, эгечлеге, келинлеге, къайдам, къызлагъа талай алгъыш сёз айтыргъа излейди да, биз анга микрофонну беребиз. Сау болугъуз сёз бергенигизге. Аллах ма эм насыплы, эм саулукълу тиширыуланы джерни башында Аллах ма къарачай тиширыуланы этсин. Эм бек, барындан да бек тилерим, тилерим ма анала сабийлерине къыйналмай, сабийлери, къалай айтайым, аналаны разы этип турур кибик Аллах этсин. Хаманда, къайдам, бир-бирибизге къарасакъ, иги кёз бла къарап, къайдам, иги сёз бла бир-бирибизни сагъынып турур кибик Аллах этсин. Не айтайыкъ ма, байла болгъан тиширыула да, бери келмеген тиширыула да, Аллах барыгъызгъа саулукъ берсин. Аллах къуру игиликге, къуру къууанчха джыйылыр кибик Аллах этсин. Сау болугъуз. Сахнагъа сизге джыры бла чакъырабыз «Харс» ансамблни. ненаписанных письмах, ты в звонках тех, что не прозвучат, ты в моих недосказанных мыслях, что сквозь сердце, как пуля, летят. Ты вечно везде и повсюду, ты в мыслях моих и мечтах. Ты везде там, где был я и буду, ты в моих неприснившихся снах. Пусть говорят, что не умеют сейчас романтикой любить, но я поверить тебя сумею, любовью яркой покорить. Ты в моих ненаписанных письмах, ты в звонках тех, что не прозвучат, ты в моих недосказанных мыслях, что сквозь сердце, как пуля, летят. Ты вечно везде и повсюду, ты в мыслях моих и мечтах. Ты везде там, где был я и буду, ты в моих неприснившихся снах. Для меня, как фея в сказке, мечтой красивою пришла. Ты ослепительно прекрасна, жизнь не нужна мне без тебя. Ты в моих ненаписанных письмах, ты в звонках тех, что не прозвучат, ты в моих недосказанных мыслях, что сквозь сердце, как пуля, летят. Ты вечно везде и повсюду, ты в мыслях моих и мечтах. Ты везде там, где был я и буду, ты в моих неприснившихся снах. Ты в моих ненаписанных письмах, ты в звонках тех, что не прозвучат, ты в моих недосказанных мыслях, что сквозь сердце, как пуля, летят, летят. Ты вечно везде и повсюду, ты в мыслях моих и мечтах. Ты везде там, где был я и буду, ты в моих неприснившихся снах. Сау болугъуз. Айдарукъланы Хасан. Бешик тебиреди кёз къакъмай, танг атса боранда. Турасыз тёзюп, сёз айтмай, жангыз бир инсаннга. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз жашау дунияда адамгъа. Билесиз, къыйын кюнледе сиз белле къатдыракъ. Атыгъызны игиликде алгъышча айтдыра. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз жашау дунияда адамгъа. Ой, эгечле, багъалы анала, бересиз сиз жашау дунияда адамгъа. Жигер къоллу, татлы сёзлю сиз халал анала. Юретесиз хаман бизни тюз адам болургъа. Ой, эгечле, багъалы хар инсаннга. Ой, эгечле, багъалы аналла, бересиз сиз жашау дунияда адамгъа. Ой, эгечле, багъалы аналла, бересиз сиз жашау дунияда адамгъа. Ой, эгечле, багъалы аналла, бересиз сиз жашау дунияда адамгъа. Низко проплывают облака, крыш домов касаясь, листья несёт издалека. Осень зиме улыбаясь, и только боль на сердце у меня, и лишь тоска в душе осталась. Я не сказал тебе тогда, уехал я, а ты осталась. Не станет день светлей, не станет ночь теплей, и время не остановить. Без нежных глаз твоих, не слыша голос твой, скажи, ну как мне дальше жить? Ветер несёт издалека обрывки старой прошлой жизни. Мы потерялись в облаках, чужую жизнь с тобой прожили. Ошибка в том была моя, не смог я вовремя увидеть, как дорога ты мне была. Устал себя я ненавидеть. Не станет день светлей, не станет ночь теплей, и время не остановить. Без нежных глаз твоих, не слыша голос твой, скажи, ну как мне дальше жить? Не станет день светлей, не станет ночь теплей, и время не остановить. Без нежных глаз твоих, не слыша голос твой, скажи, ну как мне дальше жить? Не стал мне день светлей, не стала ночь теплей, и время не остановить. Без нежных глаз твоих, не слыша голос твой, скажи, ну как мне дальше жить? Скажи, ну как мне дальше жить? Сау бол, сау бол, къарнашым, Аллах разы болсун. Багъалы жамагъат, биягъында къууанч ингирибизни аллында Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны администрациясындан келечиле, къайдам, анда ишлеген кърал къуллукъчула, бизни «Къарачай» газетни шохлары, парламентни депутатлары, ала да келгенлерин да билдирип, ол кеслери ишлеген кърал учрежденияланы атлары бла бизни барыбызны да алгъышлап, «Къарачай» газетге да жылы сёзле айтдыла. Правительствону председателини заместители, къарачайча айтсакъ, биринчи орунбасары, вице-премьер Байчораланы Эльдар Пазлиевич, ол бери келирге излеп, хазыр болуп, чурукъларына жау жагъып тура эди да. Бизни редакцияны уллу шохуду, кеси да бир аламат иги деменгили жашды. Ай медет, кърал жумушла бла бюгюн кеси былайгъа келалмагъаны себепли, бурунлу жылы саламды айтдырып, бютеу ма былайда олтургъанлагъа, сизни юсюгюз бла Къарачай-Черкесияны бютеу тиширыуларына, бютеу жамагъатны барына да, бизни «Къарачай» газетге да былай бир иги саугъа да этип, алай кетгенди да, биз да редакцияны атындан бюсюреуюбюзню анга билдиребиз. Аллах разы болсун, аллай жашларыбыз кёп болсунла. Андан сора, багъалы къонакъла, ма былайда бюгюн ма бу жыйылгъанны, ма бу къууанч ингирни, сёз ючюн, эки ашыгъы бир-бирине тие айланнган, менича бир этеллик тюл эди, ийнанып къалыгъыз. Анга керти тирилиги болгъан, деменгили, орусча айтайым, былай организаторские способности болгъан, къураргъа, ишни бардырыргъа, быллай затлагъа тирилиги, этимлилиги болгъан эгечибиз, журналист эгечибиз Къозбаланы Заринат да, ант этип айтама, ма былайда столлада кимни къайсы шиндикге олтурлугъуна дери, эллеге, районлагъа чабып, жортуп, барын да жыйып, къурап, ма бу затны этген ол къызды да, я Аллах, сен анга да бир кёп кюч, кёп къарыу бер, сюйген адамларыны ичинде. Анга да бюсюреуюбюзню билдиребиз. Бюгюн былайда сизни алгъышларгъа мени эгечим Ёзденлени Зарема, Приграднада 3-чю номерли школну директору, ма былайгъа чыгъарыкъды да, аллына ашыгъып сакълайбыз. Мени былайда акъыллы иги адамла айтханлагъа къошарым жокъду. Бютеу не иги сёз айтылгъан эсе, бары толсун. Жангыз къууаннганым, ма быллай уллу къууанч, иги къууанч болгъанына. Биз анда узакъда, уруп районда къалып, кёп затны кёрмей къалабыз. Бек къууанч бла биринчиле келип олтуруп столну алгъанбыз. Сау болсун организатор эгечибиз. Сау болсун газетабыз. Биз да кёп районда поддерживать этебиз. Таный болурсуз, бизни да келесиз, хаман тюбешебиз. Хо, сизге да Аллах саулукъ берсин, кёп иги затла жазаргъа Аллах буюрсун. Тиширыуланы барына да къууанч, насып, игилик тилейме. Бир ана да жыламасын, бютеу анала да къууанч кёрсюнле. Артында да ма быллай сёзле айтырым келеди. Къобан ызына айланып, Минги таугъа мингинчин, чегет кийик юсюне кийим кийгинчин, кече арасында кюн тийгинчин, бир жашасынла насып бла тиширыула. Ай, Аллах разы. Сау болугъуз ол ариу алгъышыгъыз ючюн, кёп жашагъыз, эгечим. Бюгюн былайгъа, бизни багъалы тиширыуларыбызны алгъышларгъа, уллу къралыбызда атын айтдырып, белгили «Битва хоров» шоугъа къошулуп келген жашыбыз Ёзденлени Магомет жырлайды. Летят, как снег, белокрылые птицы, наши души, чтоб в небе ночном раствориться и друг другу присниться. Непрожитых чувств быстрокрылые тени, и мы замирали от этих прекрасных мгновений, которым не повториться. И счастье моё всё тебе отдам, ни с чем останусь сам. Брошу всё к твоим ногам, моя прекрасная леди, богиня в утреннем свете. Ловлю мгновения эти любви воспеваю тебя, моя прекрасная леди. Над нами звёзды и ветер, и мы на этой планете любви, где открылась мне красота и тайна твоя. Я жизнь без тебя даже не представляю, о тебе вспоминаю, и сердце моё замирая, так сладко страдает. Не думай о времени, думай о вечном, о том, что любви нету края, она бесконечна, но так быстротечна. И счастье моё всё тебе отдам, ни с чем останусь сам. Брошу всё к твоим ногам, моя прекрасная леди, богиня в утреннем свете. Ловлю мгновения эти любви и воспеваю тебя, моя прекрасная леди. Над нами звёзды и ветер, и мы на этой планете любви, где открылась мне красота и тайна твоя. Сени сюйгенлей джашаялмайма, джашаялмайма мен. Сенсиз кюнюм да кече болады, неге ангыламайса, не? Меннге бир тынчлыкъ узакъдан къараб, сеннге ушатыб джулдузну мараб, сени атынгы джулдузгъа атаб, аны бла джашайма мен. Меннге бир тынчлыкъ узакъдан къараб, сеннге ушатыб джулдузну мараб, сени атынгы джулдузгъа атаб, аны бла джашайма мен. Тансыкълыкъ басыб джюрекни къоймай, тансыкъ болгъанма мен. Нюр сыфатынгдан кёзлерим тоймай, къарайма мен кенгден. Меннге бир тынчмыды къатынга бармай, энчи сёзюмю сеннге айталмай, арымай къалмай, умут юзалмай, джууаб сакълайма мен. Меннге бир тынчмыды къатынга бармай, энчи сёзюмю сеннге айталмай, арымай къалмай, умут юзалмай, джууаб сакълайма мен. сёзюме эсинги бурмай, джангызлыкъгъа бёленем. Сени сюйгеннге бир да турсунмай, башха джашха бёленем. Меннге бир тынч бётмеген болсанг да, къарнашха къарагъанча къарасанг да, не кюрешсем да, тенгимча кёрмей, башха тюрлю кёреме. Меннге бир тынч бётмеген болсанг да, къарнашха къарагъанча къарасанг да, не кюрешсем да, тенгимча кёрмей, башха тюрлю кёреме. Машалла, къарнашыма, сау бол, сау бол, кёп джаша. Джаш джырчыларыбызгъа, джангы джетип келген джулдузчукъларыбызгъа десем да, аланы ёсдюрген, аланы тюз джолгъа сала билген ата-анагъа ыразылыгъымы билдирирге излейме. Сау болсунла сизни ма былай ёсдюргенлерине. Кёп джашасынла. Бек эртдеден бери да, сабийлигинден бери да барыбызны да джырлары бла, булбул ауазы бла къууандырып тургъан сабий. Айбазланы Равшан! Тепсерге амалсыз керек боллукъсуз. Алай этейик. Джазда, джайда сакълайма тауларымда, кёксюл ашамларымда, тангларымда. Браво! Къарачай элде джашайса, джюрек джаууму ашайса, сен ариу ёсюп джетгенлей, сюйюп къойгъанма кёргенлей. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан а татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Сен толгъан айгъа ушайса, джюрек джаууму ашайса, элде къызланы бирисе, сен барындан да игисе. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан а татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Орамда сабыр атлайса, тау намысынгы сакълайса, сюеме сени, билесе, бар сагъышымы бёлесе. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан а татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Къарачай элде джашайса, джюрек джаууму ашайса, сен ариу ёсюп джетгенлей, сюйюп къойгъанма кёргенлей. Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан а татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Дугъумла кибик кёзлеринг, балдан а татлы сёзлеринг, сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Сени сюймей нетейим, муратыма къалай джетейим? Ай, машалла, къарнашчыгъыма, кёп джаша, барына да мат салдынг, оллахи. Былайда редакцияны сагъыннганыбыз бла, алкъын тепсеген этерикбиз, чачылып кетмегиз. Редакцияны сагъыннганым бла, ма былайда, ма бу, там ол тепсиде тёгереклешип олтургъан, ай медет, бюгюн бери бирер чурум бла кёп адамыбыз келалмагъанды, ансы къуру бучукъ тюлдю редакциябыз. Джарыкъ бетли Хусей Аскербиевич айтыучанды. Сау болсунла, дейди, ол аз айлыкъ алып кёп ишлеген коллегаларыма. Аллайын, былагъа Аллах да болсун разы, биз да барыбыз да разыбыз. Сизни, окъуучуланы атындан мен быланы атларын энтда былайда сагъынып къояргъа излейме. Ма къыйырда олтургъан Къобанланы Махмут Мусаевич, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, белгили журналист. Аны ары джанында Аппаланы Билал, ол чыгъып да сёлешген эди, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ джазыучусу, пахмулу журналист. Аны ары джанында Джанкёзлени Марина, журналист эгечибиз, пахмулу къыз. Аны къатында Семенлени Аминат, ол да аны кибик пахмулу къыз, журналистка. Аминатны ары джанында олтургъанла Батчаланы Лидия, уллу сынамы болгъан кеси журналист, корректор. Аны къатында тебердичи къыз, алайчыгъын подчеркнуть этип айтайым, тебердичи къыз. Кесибизни эгеччигибиз Байчораланы Алина, корректор. Эм да аны хоншусу Семенлени Зарема, ол да тебердичи къыз. Байрамкъулланы Зульфия, пахмулу журналистка эгеччигибиз. Эбзелени Мадина, бизни Мадинаны кёрсек, былай барыбыз да бирден ёрге турурубуз келеди. Нек десенг, айып этмегиз, джашырмай айтайым, алайчыгъын, бухгалтерибизди. Айлыкъны заманы джетиб келе, джылы сууя тургъанлыгъына. Энди Къозбаланы Заринаны бусагъатда айтдыкъ, барыбыз да таныйбыз. Лепшокъланы Хусейинни эсе мен поэма зат окъургъа чабарыкъ да, сора мындан ары узакъ терен кирмейим. Коллективни башчысы, былайда бугъуннганды да, кёрмей тура эдим, алай а бизден къачаллыкъ тюлдю. Джазаланы Балуа, белгили журналистибиз, джазыучубуз. Хусей анга назму этгенде алай айтхан эди: «Джазаланы Балуа ашайды халуа зат», — деб, бир затла айтхан эди. Алай а чамчы адам, огъурлу адам, редакциябызгъа былай келбет салыб тургъан деменгили кишибиз. Тамадабыз, энди барыгъыз да билесиз, Какушланы Хусей. Къачан да кесибизникиди, Хачирланы Таулан. Тюзю, пахмулу джаш суратчыбыз, фотокор, «День республики» газетде ишлейди. Анда ишлегенликге ол биз кёбюсюнде, не джашырыу, Тауланны сырты бла, аны усталыгъы бла, аны суратлары бла джасалгъанлай бизни газетде хайт деб барады. Аллах разы болсун Тауланнга да, кёб къыйыны барды. Сау болугъуз. Аллах разы болсун.